crvena zvijezda i komunistički simboli koji označavaju antifašističku borbu u Drugom svjetskom ratu nisu sporni. To je bitno. Crvena zvijezda i komunistički simboli koji označavaju antifašističku borbu u Drugom svjetskom ratu nisu sporni. To je bitno. I komunistički simboli koji označavaju antifašističku borbu u Drugom svjetskom ratu nisu sporni. Crvena zvijezda i komunistički simboli koji označavaju antifašističku borbu u Drugom svjetskom ratu nisu sporni. To je bitno. Crvena zvijezda i komunistički simboli koji označavaju antifašističku borbu u Drugom svjetskom ratu nisu sporni. To je bitno. Crvena zvijezda i komunistički simboli koji označavaju antifašističku borbu u Drugom svjetskom ratu nisu sporni. To je bitno. Crvena zvijezda i komunistički simboli koji označavaju antifašističku borbu u Drugom svjetskom ratu nisu sporni. To je bitno. Crvena zvijezda i komunistički simboli koji označavaju antifašističku borbu u Drugom svjetskom ratu nisu sporni. To je bitno. Crvena zvijezda i komunistički simboli koji označavaju antifašističku borbu u Drugom svjetskom ratu nisu sporni. To je bitno. Crvena zvijezda i komunistički simboli koji označavaju antifašističku borbu u Drugom svjetskom ratu nisu sporni. To je bitno. Crvena zvijezda i komunistički simboli koji označavaju antifašističku borbu u Drugom svjetskom ratu. Deklaracija o europskoj savjesti i totalitarizmu, kao posljednja europska deklaracija u kojoj se osuđuje komunizam kao i drugi totalitarizmi, donesena je 2009. godine. Uostalom, i u Hrvatskom saboru je 2006. donesena deklaracija o represiji i zločinima totalitarno-komunističkog režima u Hrvatskoj. Svejedno, u hrvatskoj javnosti sve to ostalo je gotovo neprimijećeno. Štoviše, 2012. Hrvatski sabor odustaje od pokroviteljstva obilježavanja žrtava Bleiburga i Poreča.